Sabemos muy bien que las señales del fin son para que confirme que la tierra tiene un fin, y ciertamente será consumida en fuego. Pero muchos hijos del diablo entorpecen el evangelio, creando señales del fin que no tienen nada que ver con las señales que están escritas en la palabra de Dios, y muchos de ustedes han sido engañados por estos faltos de entendimiento, sabiendo que todo es revelado a la luz y se sabrá al fin que era una mentira. ¿Se acuerdan de las famosas trompetas del Apocalipsis que se escuchaban en todas partes del mundo? Iremos directamente al grano, en todas las supuestas grabaciones se les agrega el supuesto sonido de un ave. De esta manera engañan a las personas, una falsa señal de la venida de nuestro Señor Jesucristo, pero tengo un dato más interesante. ¿Saben de dónde sacaron este audio con el supuesto audio de un ave? What's that noise? Lo sacaron de la película La Guerra de Dos Mundos. Por lo tanto, todo me es lícito pero todo no me conviene. Todo me es lícito pero todo no me edifica, y la mentira no edifica en nada.